Supak ngolu gídagbong. Ye, hi Megali. Hello. তাৰপিছত Munu আছে, Jimoni. তাৰপিছত hello, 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 Jimoni bí. Munu, Munu, Megali, bík channel yé boyam. Rupali bhonti. Appíng subscribe bilang dé. Odokké hílé Rupali bhonti bí bom lamkara tenmota besara. Atoro dé. Odokké sidé ngoluk Ronjit. ই আজি আমাক চব conduct কৰিব। তাৰপিছত আজি enjoy কৰিম, চাই থাকিব আৰু। Kalang appíng pura soye. Ngok sorang po kangkilabong híro. Sa. Bye bye. Hello, Mising appíng kumpasudung, silo mana masala ku party doko lennungku NHPC pé, odokké Otul kaiké workshop solildung, kormala solildung, édémíng silo bulukké ikainam student appíng silo dokol gíyé, odo logo dé dong ohin gíyé, appíng puntilung ami pila silo appíng gíyé, odokké enjoy yé. 26 January émna ajjok, appíng enjoy kol gíyé, furti kol gíyé. Okokkom kabi appíng tongkam émna. Appíng spa sariali gídagbo sala, ajon appíng toyaldung, ami pila. Jimoni bai. Hi, Megali. Bai, stand ko bomta silo pura, pila. Kodong kandung, holeo. Tapi kodong kandung silo, rutak bode dokol gídu, 26 January na. Silo ngolukké Dhon Borali dé Otul kai. Otul kai makeup artist, Otul kai besi. 20 টকা জুৰি যাব। অ। Saikia Market. Monit duni atte hin mara. Ngo angorung. Kg plan kayé? Kg édípé? 250? 200? Bela gari gída ngolu. Otul kai, ayo sobai ra silo, ekdom silo 26 January appíng purti kol gídung NHPC to, odokké sidé Teja Kaman bí silokké, silo kasadung, odokké. এয়া পুৰা একদম মণিপুৰী ছোৱালী, মণিপুৰী ছোৱালী। Télé ektangko dukdung, píma sidé, sidé ngolu gídung, ikoso, télo suipto. Soy atjoni, sorry, pachjoni gídak, sidé ngo gídung. Sé Ayang Bridge dolong. NHPC pítubo, sido, panguno sido dé. Atar gídém lainga poyé. Okol do édém kanggo poyé. Okol do mulai ese édém kanggo. Okol do, okol do, okol do. Sidong do, sido, ekdom asi ruiso. Baiye bulu. Hello, hi. Amar Gita Store, Gita baiye. Ngolukké Ranjit dada, besing laildung. Bogori dopoyé pítubo, odokké aru ekta gari dukku mada, bulu dukku dolo appíng tongkan biyé, silo Otul kaiké makeup artist, bulukké sexy ikisudi appíng gídung kono appíng dé, sexy ikisun appíng tongkan nona giyé, odokké ngolu supak bogori dopoyé, bogori, bogori. Opa ngolu Bogori dogongil gídungkubo. Rupali dokodagan Bogori gídang. Émpé pura Bogori apa sa? Ajon, মৰমৰ ajon. মানে মণিপুৰী মোৰ ajon হয়। একদম ধুনীয়া আছে। Mok lorai. Appíng pídagbo supak, appíng supak agero ready am poyé. Donam tínam lagapé. Otul kaiké sexy ikisuduji appíng gídung kono appíng. Odo logo dung silo gídung. Sidé kono appíng bulu appíng makeup ikisulung Otul kaiké logollo. Logot do ngosin gídung. Otul kai bí besra age gate lubo gípíran gela. Supak jamun doram supoyé ranggela, aro mane okol pari. Amita dokal kapoyé, tirakji. Na moja. Moja. Appíngé kako dorasupoyé. Atul. Alap, rila pa rila, Atul kai. Yai bulo kai bomdak korika. Korika bomdung olo rila. Apa lagdung ngolukké Jibon bai? Adan. Adan bai, adan olo Rumi. Isita bai. Adan olo kadung, nake adan adan. যোৱাৰ পিছত আকৌ পৰক আকৌ। অলপ পিছত আকৌ ব্ৰেক। Atul kai bí Amita dém bomta émna, aipé tila bulu. Aipé, aipé. Aipé dopora tila ma. Aipé tila, tila. ভণ্টি। Hi. Dopora yé Amita sé aipé. Amita ké dopora. Dopora tila yé tila. Atul kai bí bomta, Atul kai bí. Nulukka. Oko Atul arekbar kolo kutu. Pura ngom Atul kai bí jukaila dung, ngo sayang to bí pagrom bilang. Ekdom ngom sa. Ekdom ngom saya pé bí silolok mane gari do ngen nosuan na gídung. Apele, Amita ekdom dola dola akin kabo. Ako break. Last pé porok apun dotala dokka apuni start debo. Appíngé porok apun dorasupoyé ko ako. Mutote donamo bo, donamo ekdom special, special party silo ngoluké. Bedsheet, घर और किचन के सामान और बहुत कुछ। ब्रांड वाली क्वालिटी। बाजार वाली deal. Only shop on Snapdeal. Odbhut na sosma ko si ngo bomla gítung. Kapé igaji dekhai de majoko. Kapé Tripura bala ségasin. Aro sémpé, sémpé, sémpé. Kangkiné mai, ekdom jara to borai prai kangkiné mai. Aro ekdom tura lo ekula. Wow. Wow. Wow, moja. Oto kai ko ikana sung ato jalka ka ko dokan ko. Ai maran, kono ajoko. Dalkal ka poi ngo, dokolun dokoman. Test kori sa. Aimang aida, numang aida. O, yumaram na telo duba. Hello, supak ngolukké gédannang kodung, bona mile, bí ai kangkan po oi ko biyépé, émpak ragama aimang ko ai. Ngolu supak kor doyébo. Ajo tongat. Ai, bola na, ayo ba. Dopor dopor bola. Supak ngolu apin dobomna start dubo. Kor dokul dobo, odokké apin dobo dogela, adok song apin doyene, hey! Rupali, ala, ala, ala. Supak ngolu gíkubo, dongap tungap tobo. O, gípongar kuma supak ajjok soman poye. Soman gela gíkubo. Supak ajjok soluk poye, kapé soluk ma gíkun. Silo 26 January na appíng ajjok purti lukka, odokké supak ajjok soman gel gíkubo na.